Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessum mánudagskvöldi og eins og ég sagði ykkur á að halda okkur áfram við knattspyrnuna og línuna núna kominn Gunnar Borgþórsson, þjálfari Selfoss. Komdu blessaður og sæll höfðingi. Sæll blessaður. Hvernig hefur það? Æðislegt. Ekki þægilegt svona komið smá sumar í loftið? Já, þetta svona, vellirnir að grænka og nú fer þetta alltaf að vera þægilega. Já, nákvæmlega. Það allan að, kannski áður við förum í annað, það stórleikur á miðvikudaginn? Já, heldur betur. Það er hérna 32-leika úrslit bikarsins eins og fram hefur komið. Og þið ætlaði að bjóða það ekki upp á eitthvað rútuferðir frá Tíbrá, Selfyssingarnir? Jú, við ætlum að niðurgreiða rútuferðir allavega. Það verður hérna boðið upp á rútuferðir frá Tíbrá klukkan 5:30 og það er litlar 500 krónur. Það nú ekki mikið. Nei, það er sportvist, þú kemst ekki svona langt á 500 kalli og deildin tekur bara á sig restarnar eins og maður segir. Hvenær þurfa menn þá að vera mættir út í Tíbrá? Það er bara að vera komin tímanlega sko, bara það fer eftir hvaða sæti maður sætti sig við, þannig að vera mættir kannski korter yfir eitthvað svoleiðis. Korter yfir 5 og sérstaklega ef þetta er sameiginlegur fjöldi þá er ágætt að vera með svona aðeins tíman í því þannig að maður missi ekki að því. Já, nákvæmlega. En nú er fótboltatímabili byrjað og fyrst til karla nú eru 3 umferðir búnar. Hvernig, hefur fundið svona sumari fer af stað? Já, sko, sumari hefur bara farið ágætlega af stað. Við höfum spilað 3 leiki núna í deildinni og einni bikar og unnum 2 fyrstu leikin okkar. Það eru fyrsta heimaleik gegn Leikni og Leikni Fossfirði og svo fyrsta bikarleik gegn Njarðvík og bara nokkuð fínu leiki. Svo töpum við 2 röð Keflavík og Leikni. Já. Bara í hörkuleikjum, sérstaklega núna síðasta leik á móti Leikni. Það er búið að vera svaka mikil törn og margir leikir á stuttum tíma, þannig að það er mikið álag á okkur núna en það er bara jákvæmt. Við erum mjög vel á sig komið og handlar það vel. Og ef maður rennur yfir hópinn þá er þetta megnis bara skipað heimamönnum? Já, þetta er svona góð blanda. Við tókum það ákvörðun að vera ekki að fá lánsmenn og reyndar einu undantekningu því í ár en við svona ætlum að reyna að byggja upp núna næstu árin og svona að gefa okkar ef maður á að segja svona okkar strákum stærra hlutverk og fleiri sjensa og það er þá þeirra að nýta sjensana sem fá. Og kvennamegin þar byrjuðu stelpunum með trompu og unnu í Vestmannaeyjum? Já, stelpunar er að standa sig greiðlega vel og halda bara upptöknum hætti, ætla að vera áfram í toppbaráttu og enda með eitt af toppliðunum í kvennabottanum segi. Þannig að þær hafa staðið sig mjög vel. Þannig að það vantar ekki upp á hugan hérna á Selfossi? Nei, algjörlega ekki og stelpunar er að spila leik á Skaganum á morgun og það er líka stórvika af þeim. Þær taka Skagan á morgun og svo Breiðablik á sunnudaginn, þá verður þær fara í pásu. Já, þannig að Íslandsmeistararnir koma í heimsókn og pásan leggst á? Þær koma helgina. Á laugardaginn segja, á laugardaginn. Það er stórvika hjá knattspyrnudeildinni í núna þessa vikuna. Svona áður en ég sleppur það í inkasso-deildin, hún verður ekki í neinni pásu á meðan eða? Já, það verður tekin hann einhver 12 daga pása. Okay. Það er svona rétt yfir riðilinn. Það er frá 13. Ég held að það sé leikur hann 12. Þannig að það er frá 13. og svona fram yfir riðilinn svona 24. minnum með 25. Þá er svona einhverju leikir að fara af stað aftur. Já. Maður sá svo kvennamegin, það var nú ykkur umræða það hérna í Pepsi-merkunum kvennamegin að það voru að tala um að það væri gjánulegt að vera frí í kvennadildina því að EM væri úti á köllunum. Já, ég held að það sem dálítið það er svona smá miskilningur. Já. Sko það er náttúrulega að hluta til svona yfir riðlakeppna er pínu pása en það er náttúrulega landsleikja frí hjá stelpunum. Alþjóðlegt landsleikja frí þannig að þess vegna er þessi pása svona löng hjá þeim og þær eru með mánuð í pásu sem er gríðarlega óhentugt í rauninni þegar maður er búin að vera að byggja upp
allt árið í rauninni, bara langt undirbúningstímabil og byrja mótið og taka 4 leiki og 1 bikarleik, þannig að þetta eru 5 leikir og þá taka sér mánuð í pásu. Það er flókið og erfitt að gíra sig aftur upp, þannig að það þurfa að vera hann æfingarleikir og svona alls konar einhverjar kunstir í þennan mánuðin. En svona áður en ég sleppi þá það ekki alveg fullt alltaf að vera á vellinum hjá okkur í sumar. Þið eru með það ekki fullt af sumarnámskeiðum í boði fyrir krakka hérna í sveitafélaginu? Heldur betur maður. Sko, daglega eru í kringum 400 krakkar að æfa á vellinum, það er rúmlega það. Þannig að það er mikil trafík og náttúrulega allir foreldrar og sískinni og annað sem að fylgi því, þannig að það er gríðlega mikil fjöldi sem að kemur á völlin dagveld. Síðan erum við að halda stór mót, bæði ólísmótið og setmótið sem er orðið mjög stór mótið á Selfossi og fyrir alla heimaleikina og svo náttúrulega námskeiðin okkar sem að byrja núna strax eftir skóla 13. júní og við ætlum einmitt að svona opna það á fríu námskeið, bjóða öllum krökkum á bara Suðurlandinu sem að áhuga hafa á því að pröfa fótbolta, koma og bara leika sér aðeins og við erum með ótrúlega flotta krakka í því og Stefán Ragnar mun stýra þessu projekti fyrir okkur. Það er nóg í boði og mikið að vera. Þannig að það verður fínt fyrir alla Sunnlendinga að kynna sér þetta og reyna saman fyrir að prófa fótbolta? Já, ekki spurning og bara koma og kynnast aðeins starfinu og fyrir þá sem ekki hafa eftir að kynna sér íþróttina og hitta fólki bara og vera saman, njóta útiveru og á þessu frábæra vallarstæði. Já, og svo afmælishátíð næstu helgi, þannig að það er frítt á völlin Selfoss Breiðablik. Já, frítt á völlin og grill og ég veit ekki hvað svaka dagskrá. Ótrúlega skemmtilega viðburðarík vika sem alltaf byrjar á morgun hjá stelpunum og vonandi fara sem flestir á þann leik og vonandi ná að fjölmenna tótti á Finnvöll, Frjóstaskjólið og stríða Káringunum með þess. Já, ég hef aldrei séð Káir vinna Selfoss í Frjóstaskjóli. Nei, akkurat, ekki heldur. Þannig höldum við þeirri hefð. Já, höldum þeirri hefð á miðvikudaginn. Svona í lokin áður en ég slepp þér, býrðu bara út á fótboltavellið það? Já, það er nú eiginlega þannig. Nei, þetta er bara eins og önnur vinna, maður reynir að skipuleggja sig en vissulega verða dagarnir til langir, sérstaklega þegar vikurnar eru svona og kannski margir leikir í hverju viku, þannig að maður þarf að svona skipuleggja á henni að klukkutímandi verða of fáir í sólarhringnum, þá vissulega eyði ég dálítið miklu tíma út á velli, en það er bara gott. Ég á góða konu hérna heima sem að hugsa börnin á meðan og passar upp á miðleiðinni. Já. Gunnar Borðarsson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og hvernig fer Real Madrid, Atlético Madrid næstu helgi í meistaradeildinni? Herðu, það verður stór tíðindi, það er 2 marka sigur Atlético. 2 marka sigur Atlético. Já. Bestu þakkir. Gangi ykkur vel. Já, Já, það verða rútuferðir frá Tíbrá 5:30 á miðvikudaginn og það kostar bara 500 kall í rútuna, þannig að þetta er alveg gefins að gera að skella sig. Leikurinn byrjar korter yfir 7 í Frostaskjóli Vesturbænum. En nú það billi við ætlum að halda okkur áfram við Selfosssvæðið og við ætlum að heyra næst í júdókappanum Agli Blöndal, en hann var að gera góða hluti ásamt fleirum köppum og hann var meðal annars Norðurlandameistari í U21 árs og náði brons í fullorðins í sínum flokki. En hann verður hér á línunni eftir örskama stund, farið ekki langt. Allt sem tengist íþróttum. Sportþátturinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Suðurland FM 963, 933 og nú á höfuðborgarsvæðinu á 973.